Маршалла ду массаьрга а. Даханчу шеро Ӏаламат ка яьккхира вайн дукха меттигаш кхача а, хааман гӀирс лахьо а. Шуна аьлла хетадала там бу, ванах, шу кхачанза меттиг йисна хир ма яц аьлла. Амма уьш дукха ю. Мел ю? Деанчу хӀокху шеро бен и гойтур дац. Динарг хӀумма а дац дан дезачуьнга хьаьжча. И аьлла, оха а кху шеран дуьххьарлера тхайн некъ орстхойн махкахь баьстира. Тхан некъ Бумтара ГӀандалбасе а кхаьчна, юха Эги-ЧӀож, юха ЦӀеча-Аьхка, юха Мужах кхечира. Кхузахь Март а, Меж а, ши хи вовшахкхетчахь, со сийла а доьгӀна, гӀаш хьаланехьа бира оха тхайн некъ. Цхьа 200 метр дехьа дукха дикачу хьолехь дисна маьлхан каш дайра тхуна. Замано хьулйинийла а, я наха дӀакхехьнийла а ца хаьа, амма даьӀахкаш ца хаийтира цу чохь. 7 метров. КӀоргаллий? Да. Примерно высота. А даьӀахк хӀума юй? Во-первых, цу чу доступно йолуш дуй. Оттуда вытаскивали, по всей видимости. Строить они знаешь, как делают? Географическое расположение местности. Чтобы проветривалось. Цу чу микроклимат и иза хир йолуш ду иштта, деш. Кху меттиг жима дехьо саьккалш яра бӀаьвнах йисина лардаш а. Селхана деанчу лайно а, стохкалерачу яраша ма-хетта сурт ца гойту, амма цхьа тамашийна тийналла а йохош, олхазарш хеза маьӀ-маьӀӀе, кхаьънаш дохуш санна вовшийн са дийларехь. Кхолламан бутт бацахьара, бӀаьсте еана моттур долуш. Таханенна аьлла, юьхьарлаьцна коьрта Ӏалашо дикка некъ бан безаш ю тхан, и аьлла экспедицин тача хье ца луш дӀайолаелира. Хуург ма лойла олуш ду-кх вайн. Ӏаьнан тӀехь лам чу ваха нийят долчунна цхьа хьехар ду мача диканиг йохар. ХӀунда аьлча сарли когех худар хир, лайно а, хиш а лашка а боккхуш. Коьртаниг могушалла ю и ларъе. Цхьа чаккхарма некъ бича, тхан бӀаьргашна деладелира башха сурт. Вуно дикачу хьолехь дисна шиъ маьлхан каш дайра тхуна. Къилбаседа Кавказан шира культура толлуш болчу Ӏилманчийн тидаме оьцу лаьмнийн ша башхалла. Лаьттан къоьлла ю, амма тӀулг алсам бу. Жимма а пайде латта кхаьчна дуьтий, важа дерриг кхечу бахьана хьажо дезна церан. Адам совдаларо иштта а гатто йолчу ламанца паргӀато йоьхкуш хилла, и бахьана долуш вайна го маьлхан кешнаш чухула масех терхи йолуш, цкъа иттех стаг чувоьллийла аьтто болуш дина дуйла. Вай тахана, Делан пурбанца, хӀокху меттиг маьршахица хьаладаьхкина, хӀинца Мужган олуш юрт къилбехьа йолу ойла йисте яра, маьршахи йистехьа, хӀара ши склеп ю, маьлхан ши каш. ХӀорш дӀаяханчу аьхкано иштта дуьххьара кхузара даьккхина сурт дара, вай соцсеть чу хӀоттийна. Ай цхьа бутт хьалха, эцу некъ боккхуш хьавогӀуш со, хьала ма кхеччина со виънера кху тӀе. ХӀинца хӀара кхузахь дерг а кхера гуттар чӀогӀа хилар хӀун ду хьуна аьлча, дийна хилар ду коьртаниг. ТӀаккха чохь шорта материал хилар ду, даьӀахк елахь, дечиг елахь, кхин елахь. ХӀинца хӀорш кхоъ а, йиъ а ярус йолуш иштта кешнаш хилла. ХӀинца по сторонам света эр ду кху ориентир йолуш иштта и кораш долуш, кхоккха кор, кхаа агӀо. Иза иштта ду, цхьаъ доккхий жимийн ду хӀара шиъ. Кхузара хӀинца хӀара хьал тахана иштта цхьа тӀехь конкретно ма безаш болу талламаш, ДНК болх балахь я важа радиоуглеродный анализ елахь, и яккха со билгал гойтур ду хӀара болх лелла зама муьлхарг ю. Делахь вуно генара хьабогӀуш болх хилар билгалонаш ю-кх хӀорш. Тахана чохь а оьхуш хӀоьтту, адамийн даьӀахь ю цигахь. ТӀаккха хӀинца и дӀо дехьа, майстехь, маьлхистехь долу кешнаш, царах къаьсташ долуш, кху агӀо, юго-запад Чечни эр ду-кх вай хӀинца, Галанчожский район, йоккха агӀо. Кхузахь долу кешнаш дукха хьолехь цхьаьна догӀуш ду, цхьатера хӀинца. И дӀо Эккхахь, Маьржахь, кхуза хӀинца хӀорш, эс дехьа ЦӀечу Аьхкехь деш, однотипно эр ду-кх вай. ТӀаккха, ну, делахь кху юккъехь и дӀо майстехь, маьлхистехь долчарах тера хьалха погребальный камера йолуш, иштта оцу кепарнаш тосало. ХӀинца эс дехьа цхьа километр дехьа Мужах олуш ю цхьа меттиг, жимма меттиг ю, шиъ-кхоъ гӀала, иштта масех саьккал лаьттина, шиъ маьлха каша долуш. Цигара хьал муха ду хьуна аьлча, цигара дина долу каша совсем кхечу кепара ду. Хьалха и поминальный камера йолуш, ши каша хилла цигахь, цхьаъ дийна ду, шолгӀаниг-м дохийна. ТӀаккха хӀинца юккъехь ерг километр расстояние яц кхузахь, ну, делахь материальный культура олу кхунах, къаьсташ ю-кх цигарниг а, кхузарниг а. Бинарг чӀогӀа бина болх бу, хӀинца и вай йина йолу, йоьттина йолу бӀаьвнаш санна, тӀеман бӀаьвнаш санна, иштта ступенчатая пирамидальная кровля олу цунах, хӀинца ас тӀехь 13 тера и тӀегӀа, ягарйиш хьаста даьхкича. ТӀаьхьа-тӀаьхьа мел еш йолу бӀаьвнашна лакха хьалабоккхуш хилла и тхов. ХӀинца йоккха хана хуур дац, и тхов оцу кепара лекъе хьалагӀош, иштта йоккха кепара уьш яра, хӀун Ӏалашо хилла, цига лелларг хӀун ду цу заманчохь, цхьа шайн цхьа хӀума хилар ду-кх. Маьлхан кешнийн лакхенца вайна го деа кӀов долуш кегий Ӏуьргаш, иза мох кхетийла ду. Ламанан декъачу хӀавао 1000, 1800 метр хӀордан локхаллица аьтто луш хилла кху чу диллина дакъа а, мох кхетийлаца дакъо. ХӀокху тайпа маьлхан кешнаш Нохчийчохь хааделла дац. Хиллехь а, уьш хӀаллакьхилла дӀадевлла. Хетарехь ала, кху кешнийн хан хьалхалера юкъара бӀешераш ду, амма радиоуглеродный анализ яккхаро бен билгалдийр дац кху кешнийн а, кху чуьрчу даьӀахкийн а мел хан ю. ХӀинца хӀара кхузахь къаьстина чӀогӀа дика дисина ду хӀара хӀума, хӀинца хӀара урс гой хьуна, хӀара цӀераш ягина. Ткъа меттиг хӀара тӀулг, хӀинца хӀокху каш тӀехь хӀора кора, хӀокху коран дехьа-сехьа шиъ бо битина. Иштта йоккхуш лакхара чу йолуш, хьаьштиг чу йолуш меттиг хилла хӀара. ТӀаккха хӀинца эццига дехьа, хӀинца хьадийцарехь, истори, цу тӀехь хьал иштта хӀара санна склепаш, хӀара санна долу хӀума талла хьо волавелча, цуьнга ладегӀа хьо волавелча, карийнарг хӀун ду хьуна аьлча, белла нах цу заманчохь иштта царство тьмы кхочуш, тӀаккха царна оцу бочкахь баха а бахка некъ карабайта, иштта цу гӀуллакхана юхкуш хилла аьлла, чтоб они смогли осветить себе дорогу аьлла, иштта дуьйцу-кх. ТӀаккха хӀара болх массанхьа чӀогӀа бан а бу кхузахь, бисна а бу-кх хӀара дика хӀинца. ХӀара кху тӀехь эс дехьара, вайна тӀегӀон долу доккха каш тӀехь, вайн урс биллина, том слой, вуно том урс бу-кх цу тӀехь. Шорта и болх лелла меттиг ю-кх хӀара. Межа хи юххехула хьала мел оьху инзаралла елло. Меттиг ша хаза хиларал совнаха, шира заманан гӀишлоша кхин а туьйране бо хӀара мохк. Замано а, тӀамо а меттах ца хьадинехь а, Ӏаламо шен нуьцкъала гайтина карий тхуна жима дехьо хилча маьлхан кашна. ХӀара меттигаш текхайоьлла, и бахьана долуш цхьа пен чубоьжна кхуьнан. Кху чохь хиллачу аннаш дӀахьулйина даьӀахкаш, амма цхьа ерриш дика схьакъаьста. Нагахь санна кхин йолчу ханна а вай хӀара каш тесна дитахь, цу хила аталур ю историн эсала. Маьлхан кашамаш ду, межаш. Вай танца вайн гуш дар укхус. Оползневое явление хилла, разрушиться даьтта оха чохьнахьара. Яра агӀо йий, вай ма-халлара. Дальше дӀа цу лакхийчу, цу гӀора дӀа, хӀара санна памятник долуш ду, и санна долу. Маьлхан кашамаш долуш ду, более сохраниться де. А яра, хӀинца вай массане сохранить деш ди, масса стаг орцахь а ваьлла. Вай история ю-кх, вай наследие ю-кх, вай тӀаьхьаленна. На 1,5 километра выше, по этому ущелью дуй, ух чу вал хьал, Мартин чу вал хьал, кхин дальше ю, чу вал хьал вахча. Маьлхан кашамаш ду ух чу. ГӀаланаш ю, бовнаш. Хьалвахча. Летом, короче, вай экспедиция йой, йоккхуш хьадаьхка. Вайна халур ю ух чу мел яр. Ца ши кхо ди, диъ ди, пхи ди иштта хан йоккхуш дуй, хьажа веза ух чу, лакхе хьал тӀе вогӀуш, дӀа тӀе вогӀуш дуй. ХӀокху на левой стороне и на правой стороне йоккхуш дуккха гӀаланаш йолуш меттиг ю. Юйла ца хууш хир а юй? Ю де. Яц ца хууш еш. Ца хууш хила тарло, но обследовать еш ю хӀара меттиг, и массанхьа хьажа веза. Да, сохранить. ЦӀера ара даьхча дуьйна талаза ма ей хӀара. Ю, талаза ю. Цхьанна саг оцу хила вац. ХӀинца буквально хӀинца оха баттахь вайна оцу хьадаьхкина гина дуй картина, и ду-кх, кхин абсолютно оцу саг вена а вац. Сага гина а яц. Но суна ховра, и жолга ховра суна. ТӀаккха вай укхаза дийцина ма дарий вай, весной гӀо до вай экспедиция ги вай. Весной хьадо вай экспедиция ги вай кхин хьалдаха чу вай. Маьлхан кешнаш чу велларг чувийлар сацийна ду бусалба дин Къилбаседа Кавказехь даржадоьлча. 17-гӀа шарал тӀехь уьш дина хааделла дац Нохчийчохь. Галайн чӀожан лаьмнаш хьулйина къайле ю вайн, хӀинца а ястаза. Дукха хӀума ду кхузахь Ӏилманчийн таллам безаш. Ойхазарш тӀера дӀаволавелла тӀулгийн башхалла тӀекхаччалц дерг. Бецийн а, ярийн а дукхал юьйцийла а дац. Хийла дера хир ю царна юкъахь дуьнен чуьра дӀайовларш а. Кхузара девлча, маьрша дехьа девлира тхо. Де кӀовдош, лекха маьлхан кешнаш дукха хааделла-кх вайн некъаца, амма дохалла дӀалечи, иштта дехнарг хааделла дац. Кху чуьра даьӀахкийн шортало Ӏадо. Масех цивилизаци, тӀом, бохамаш, хиламаш, масех Ӏедал хийцаделла-кх вайна, амма хӀорш меттаххьа йина яц. Ша экхано кега ца йинехь. Юха а хаттар кхоллало-кх, цхьа хӀуманна Дала Ӏалашйина-кх хӀорш вайна, доьза дӀа а ца йогӀуш, хӀинца вайн жимма кхарна тӀехь таллам бан дог деачхьана. Вай хӀинца Маьржойн махкахь ду. Иштта меттиг тӀехь Дака-Букъ волуш, Маьрша йогӀуш юрт ю. ТӀаккха хӀара хӀинца къилбехьа йолу ойлист ю-кх цуьнан, ойлист эр ду-кх вай. Маьржа хи ду хӀара ахь догӀуш дерг, йоккха Маьржа хи йистехьа, иштта маьлхан кешнаш ду. ДӀога Мужхара хьадуьйладелла иштта 3-4 километр йоккха хин дуьхьал хьалдаьхкина ду вай. ТӀаккха вай хьалдогӀуш и меттигехь хӀинца и дехьа ши каш дара, Мужган йолчу богӀалахь, хӀинца хӀорш йоккха Дака-Букъалахь кешнаш ду. ХӀинца хӀара лаьцна долу каш Нохчийчохь хӀокху кепара каш кхин дан а дац. ТӀаккха хӀара размераш вай хьаэцча, тӀаккха шен дерг куц-кеп хьаэцча, хӀинца хӀара аса тоъар замерш йича-м со мел галваьлла хиллера, 8 метр со аьлла хилар сан и, 9 метр 30 сантиметр нисделла яра. 3 метр, 8 метр шуьйра ду. Чохь шиъ ярус хилла. ХӀинца первый, второй этаж санна, ши гӀаьтта йолуш санна. Пенаш тӀе дехкина, къашто дешках йина анаш ду, цу тӀехь и чоь хьалвиззина Ӏохкуш адамийн даьӀахкаш ю цу чохь. ТӀаккха хӀинца хӀокху кепара каш Нохчийчохь аса ма-аллара кхин дан а дац. ХӀокхунах тера догӀуш дерг ду, эккхахь ю Дойничи олуш цхьа меттиг. Цигахь и МозаргӀа олуш юьртахь, маьлкъаьзнийн каш а олу цунах, гӀазкхийн маттахь аьлча, домик красавицы олуш цхьа каш ду, аса дӀо лом боьхна меттехь дина. ТӀаккха иза тера догӀуш ду, иза хьалха поминальный камера а йолуш цхьа жимма кхечу кепара ду. ХӀинца йоккхера дарра хьаэцча, йоккхера куц хьаэцча, хӀара гена шира а ду-кх цул, на первый взгляд эр ду-кх вай, тӀехьажарехь, вай аьлча. ХӀунда аьлча важа чӀогӀа вукхунна тӀехь бина болх, чӀогӀа леррина бина болх бу, хьалха поминальный камера ю, тӀаккха хӀинца и декъий чу догӀуш хила долу и неӀ йолчохь аьрру агӀо, цу тӀехь хьалхалера шира заманчохь леладелла гуьржийн йозанца язйина цхьа йоза ду цигахь. ХӀара хӀинца вайна ма-гарра, цуьнга хьаьжча более-менее грубый болх бу кхузахь бинарг. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, шира хилар гойту-кх. И МазантӀа, и Дака-Буха, эс дехьа, иштта аса дукъ тӀехьа шиъ-кхоъ юрт лаьттина меттиг, уьш шабиш Маьржой Ӏийна меттиг ю. Тахана иштта тӀеман хьелаш долуш кхин иштта цхьацца бахьанашца кхузахь вайна ма-хетта талламаш бар хилла дацара. ХӀинца Дала мукъалахь вай аьтту баьлла, иза лаххал Мужа кхаччалц некъ хьабеана, тӀаккха цигара кхуш хьалавабаш хала дац. ХӀинца Дала мукъалахь иштта и дӀога Хайхарахь хийца тӀе воьш, кхуш аравала, кхуш шу воьш, цигаш хьалавала аьтту бу. Дала мукъалахь хӀинца кху тӀехь талламаш а беш, вай ниццалц йойуш хилла йоцучул, яра холмаш билгал а йогӀуш, кху тӀехь болх беш хӀума дер-кх вай, Дала мукъалахь. Кхузахь баьхначу орстхойн дахар аччех ца хилла. Маршо езарал совнах, лаьмнийн гӀаролхой а хила безна церан. Кхузачу тархах йохку гӀаланаш а, тӀеваха а, тӀевала а аьтто боцчохь йина бӀаьвнаш а билгалдо даима тӀемашкахь церан дахар хиллийла. Аланийн паччахьне йолуш дуьйна, юха монголан гӀезалойн тӀелатарш, Ӏаьржа уьно хӀаллакбар, имам Шамалан эскарца бина тӀемаш, тешнабехкаца Хонкар-махка дӀахьажор, биснарш махках бахар. ТӀаьххьара де, 75 шо хан езна царна, шайн латтанаш дола дан паргӀато йоцуш. Ерриш хӀинца я маьлхан кешнаш хи йисте малх бахьана долуш деш хилла дерриш. Нах хьалабаьхкачу хенахь, кхуза хьала Мержа, кху хьалайогӀучу, кху ущелье чу хьалаухучу хенахь, хи йисте ховшуш хилла нах Ӏа. Хи далехь, озеро балехь, кхичахь, кхичахь. А кхуза в данный момент яра хи дакх. Цундела кху юххе хуьйшаб нах Ӏа. Цу Эги-ЧӀожачуьра хьалаволавелла, Эги-ЧӀожа, ЦӀийча-Аьхки, Мержа, Хьал мел вон хаанца вайна еш гуш ду-кх маьлхан кешнаш. Цунах вайна хов, татаро-монголаш баьхкачу хенахь а, кхера кхуза хьалабахка кхин ницкъ ца хилла. Яра мара. Яра хи чухула мара, вешта кхин никъ ца хилла тӀе ван. Единственное, кхуза никъ маца хилла, Шамиле царна тӀом бо, Шамиле отступать деш, гӀазкхи цу агӀор, гӀазкхи войскаш хьа тӀе йогӀуш хенахь, иштта баьккха мара кхин никъ хилла бац кхуза. Кхузара нах а, хӀинца Мержара, кхечара, кху юххера нах а, кху Галанчожский районера нах, кху юххе бехарш а, цу лекхий гунаш тӀе дальше хьалабевлла, цу хино смывать деш хилла лохера меттигаш. Цундела я маьлхан кешнаш кху юххе дисса тхи юххе. Наха хьал тӀе боллуш, лекхе, лекхе, лекхе иштта тӀе бевлла вай хьалха вай даьхкачу хенахь еха съёмкаш, гӀалаш, в основном цу лекхахь я-кх уьш. И наскальный ерш го вайна. Цу лекхе. ХӀинца в основном ерш сенна яй, цхьа массовый ерш, йоккха ерш а, ерш сенна яй, цхьа ха хилла вайна. И Ӏаьржа ун олуш ду-кх, чума олуш цхьа лазар. Иза где-то 1346 до 1353 года хилла ма ду иза лазар. Цундела хьа а богӀуш, я нах цхьабарш шай Ӏа богӀуш хилла кху чу. Шайн могуш боцуш нах кхибарш заразить ца бан цара и лазар дӀа ца тоха. Цхьабарш хьабахка безаш, Ӏа буш, яа малхам царна Ӏа оттаеш, иштта а хилла. Цу хенахь хилла ун виъ орстхоха цхьаъ мара ца висса олуш. Иштта цхьа хӀума а дара дуьйцуш, тхан даьш дуьйцуш хезара тхуна иза. ТӀаккха и у дӀадаьллачул тӀаьхьа, и дӀадалале а дӀабаха хилла цхьабарш хӀинца, Шатой агӀор а, Аухе а, дехьа Пригородный районе а дӀаихна. Царна дӀа тӀеиха а бу иза дӀадаьллачул тӀаьхьа нах. Кхузара мержой хӀинца, именно мержой, мержой я, кхузара хьа дукха хьалха бевлла цхьабарш ара. Бисса а, бисса а кху чу, ара а бевлла. И тӀаьхьа тӀе бахараш а, и ун дӀадаьллачул тӀаьхьа баха болуш бу. И лазарш дӀадевллачул тӀаьхьа. Ца до вай Ӏа дохадале а, 44-м вай дохадале а, цул хьалха и тӀом болуш хенахь, Кавказский тӀом болуш хенахь, цу хенахь боккха наха дуьйцуш цунах хов тхуна. Кху склепаш чу а, юххе а кхуза герзаш карадора олура хьалхара. ТӀеюха хӀумаш карайора, иштта цхьа хӀумаш карайора олура кхузара хьалха. СхьадогӀуш некъаца дукха тайп-тайпана нела а, акха цицкий а, берзалой а, салора а лараш яйра тхуна. Амма вуьшта бӀаьргана ца дай цхьа а тайпа экха. Масех шо хьалха тхо ламанца лелаш, къахка а ца хууш, схьахьоьжуш лаьттара уьш. ХӀинца Ӏемина догӀу, цо билгалдо адам даьржаш хилар Галайн-чӀожан лаьмнашкахь. Укхаза флора-фауна аьлча, акха хьакхарчий ю укхаза, чарчий ю дуккха. Цискаш ду, акха цискаш, рысаш олу царах. Борз, лиса, массо а экха ду-кх укх чу, одним словом. Косуля а ю, тӀаккха сернаш а ю. Цу склеп чохь цара шен ерга даьӀахкаш дӀа а хьакха цара, цу чу е, короче, шен специально шен Ӏадижа, шен Ӏайжа ала меттиг тая, меттиг гам гири вайн чу, хьажма гехьажи. Чай, ча ала цу чу. ТӀаккха иза санна йолу меттигаш вай хӀинца аккуратно дӀакъевлина, цхьа хӀума ца дой, уьш юхийра цара. Чу малар дешкаш Ӏайохина, юхийна гири шуна чу. Исламца ловр дац баьхнехь а, массарел дика лай хӀара лакхенаш иттех сов чаккхарма некъ бара а. Шен дай схьабевлла мохк бовза лаар сихдоьлла кӀантана. Хетарехь, и лаам цуьнгахь мел бу, мержа хьаладогӀу некъаш акхадевр дац. Со дӀаяхача аьккхий, лекхий дак бох йолчу халвы. КӀал форт доцу со ца халвар, тахана суна склепаш цига чу охкуш, адам даьӀаш охку, суна иштта цӀа гина яцара. Хаза бара сан дай беха меттиг. Йо, вогӀур вуй хьо бӀаьста? ВогӀур. Де доцалле хьаьжча, дика ларий тхо масех маьлхан каш шуна дӀадовзийта. Чоьте эца деза дукха гена гӀаш дахар а, масийттаза хих дехьа-сехьа дийла дезар а. ХӀетте а де сирлахь юхадерза а ларий. Таханлерчу дено тӀеӀаткъам би массарна а. Ламанца хьо лела мел вуьйли а, дукха хӀума делло. Кхузахь цхьа де вукхунах тера ца догӀу. Ма-дарра аьлча, хьо дӀаваханчу некъан юхавогӀуш а хуьлу кхечу агӀор. Оццул бӀаьрг ца Ӏепа кху лаьмнийн хазаллех. Тхоьца хьалабаьхкина мержой баккхий бен хӀокху тайпа маршо шайн дай баьхначу ламанца яржарехь. Баркаллаш баьхна ца бовлу уьш, кху тӀедахка шайна даьхначу некъех а, юхаметтахӀитто леринчу гӀаланех а, лардан Ӏалашо эцначу шира кешнех а. Хетарехь, дерриге а вайга ларделлачу историн а, культуран а масех мур Ӏалаш хир бара вайн.